Salut. Il paraît que t'as encore disparu de la circulation. Et je sais très bien ce que ça veut dire. Mais il y en a qui s'inquiètent quand tu fais des trucs comme ça. Et surtout, je te rappelle qu'on a un projet sur le feu. Alors, c'est vraiment pas le moment de te laisser enflammer. Tu devrais laisser le brouillard envahir autour de toi. Et ensuite, viens me voir pour qu'on s'y confronte. Je pense à ma culpabilité, elle qui me regarde depuis sa fenêtre. Elle aime que je fasse du mal, puisqu'au fond c'est ça qui l'a fait naître. Elle aimerait que je perde la tête et que mon angoisse oublie de se perdre. Elle attend de me voir à genoux, m'entendre la supplier de se taire. Je pensais avoir fait le deuil, mais je fais pleurer sur des photos. Kaeli me dit que je suis protégé, mais j'ai toujours peur des fantômes. On a fermé les rideaux, donc la pudeur enlève ses draps. Elle me parle ses tentatives de suicide, on en rigole, mais en vrai c'est grave. Je sais que les traits me disent avec l'accord de mes potes et qu'il s'avère que lorsqu'on a voulu me la mettre, tu m'as rien dit, mais tu savais. Il paraît que le succès m'attend, mais là je suis seul en bas d'une tour. Il paraît qu'écrire ça fait du bien, mais pour moi ça fait rien du tout. Je vois des trucs bizarres qui se passent. C'est des gens à demi aveugles. Elle a quitté son mec pour moi. Quand j'ai dit non, elle s'en met avec. Tout seul, ils font pas les fous, mais rien qu'à 10, 6 la pêche. La rancœur est mal au cœur, donc j'écoute 10, 6 la pêche. J'ai des tocs et des blocages, goût de sang au fond du bocal. Et je préfère les faire souffrir plutôt qu'admettre que je suis bancal. Les entailles sont d'hypocalme, je retire les épines au cut. Et je sais que c'est compliqué de voir clair quand la tristesse épine au cœur. Et je sais que la culpabilité te fait t'effondrer lentement. Je sais aussi que t'aimerais t'en sortir, mais pour le faire, les lentement. Que ma traque et ma tête, il est déjà 5h du mat. Et puisque je connais que ça, l'album s'appelle Au cœur du mal. C'était quoi déjà? J'ai plus peur de moi que des autres. Et je vois que des zones sont noires. Dans mon âme, j'ai peur de voir le désordre. Dans ma tête, des sales poèmes font le bruit de 5 Boeing. Je vois mes espoirs s'aboler, enchaîner comme ça de boy. Je quitte la zone, mais pas les zonards. Faut que je m'isole très loin des sonars. Laissez-moi seul pleurer son âme. Mon esprit n'est plus raisonnable. 5 du mat, la nuit passe vite. Faut que je change de prod si je veux écrire. Je m'auto-punis. J'ai pas besoin de toi, j'agonise. Et je connais mes crimes, les yeux marqués. J'écris encore des thèmes amers. Je connais pas pire condamnation que le regard froid de ma mère. On reproche d'être souvent dur, mais quand tu soulèves la devanture, tu te rends compte y'a peu d'actes devant Dieu que j'assumerais devant Dieu. On a perdu des proches, ici la mort coûte cher et fait en sorte que la vie nous rappelle qu'on est fait de chair et que la chair est faible. Elle dit qu'on sera incarne seulement pour apprécier l'amour de l'existence. C'est la manière la plus sûre pour distancer la mort, plein de blessures, en vrai ça craint. Et les voir s'entasser ça crève, ce soir la lune nous garde. Alors on comprend qu'on est sacré. Et moi je fais les pensées noires et nocives que mes démons portent. Seul j'ai retrouvé la foi quand j'ai dû enterrer mon pote. On a le cœur à vivre, les yeux brûlés par les larmes. On a délaissé les corps pour enfin laisser parler l'âme. Du mal.